Bien le bonsoir, j'espère que vous allez bien. Si vous avez vu la dernière vidéo, vous savez du coup je me suis acheté des nouvelles keycaps, les Atomic Purple, que je trouve tout bonnement magnifiques. Et j'avais dit que je les mettrais sur mon Tofu 60 2.0. Donc c'est ce qu'on va faire dans cette petite vidéo. Allez, let's go. Quelle violence. Donc maintenant qu'on a bougé toutes les keycaps, en fait, on va mettre les nouvelles. Donc celle-là, donc encore une fois très stylée. Ça c'est la touche échappe. Voilà, donc on va les mettre.